زبان کارزاری نقد همه روزه با زبان‌های گوناگون دنیا برنامه‌های تاجیکستان با تشبس‌های بین‌المللی در سیارت دولت دوشنبه پیشنهاد خونه امیدی تشبسکار تاجیکانی و دنیا فتح غروب صبح دانایی کتاب مقامات است. امنیت باید بیش از هر وقت در دیگر چند هوشیار فصل سال باشند. سیر و مسائل سیاحت برای اقتصادی، صنعتی و جهانگردان کشاورزی و علم اجتماعی فروغ معرفت محبوب راهنمای ما جامعه تاجیکستان آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. нашри муфассали барномаи иттилооти ахборо мустақиман аз телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардонем. 9 июл дар идомаи сафари давлатии президенти ҷумҳурии қирғизистон ба ҷумҳурии тоҷикистон боздиди сарони давлатҳо муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муҳтарам садир жапаров аз мавзеъҳои зебову дилфиреби қароргоҳи берун аз шаҳрии Тагоб сурат гирифт. 9 июл дар идомаи сафари давлатии президенти ҷумҳурии қирғизистон ба ҷумҳурии тоҷикистон боздиди сарони давлатҳо муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва муҳтарам садир жапаров аз мавзеъҳои зебову дилфиреби қароргоҳи берун аз шаҳрии Такоб сурат гирифт. Президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон, раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба меҳмони олиқадр муҳтарам Садир Жапаров як гӯшаи сарзамини бостонӣ ва мавзеъҳои дилфиреби сайёҳии кишварро муаррифӣ намуданд. ҳадаф аз баргузор кардани сайру гашт дар мавзеи хушбоду ҳавои Такоб муаррифии меҳмоннавозии тоҷикона ва шиносоӣ бо табиати сарзамини ганҷхези Тоҷикистон мебошад. Сарони давлатҳо ва раиси шаҳри Душанбе дар мавзеъҳои зебо суҳбати озоди дӯстона доир намуданд. имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар шаҳри Душанбе бо президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров мулоқот намуданд. қабл аз оғози гуфтушунид раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров аз толорҳои зебову барҳавои бинои нави парламент маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дида намуданд. сипас меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров дар китоби меҳмонони фахрии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон соядасти худро гузошт. дар ҷараёни мулоқот вазъи кунунӣ ва дурнамои рушди муносибатҳои Тоҷикистону Қирғизистон аз ҷумла робитаҳои байнипарламентии миёни ду кишвар мавриди баррасӣ қарор дода шуд. ба тавсеи муколамаи байнипарламентӣ ва ҳамкории амалии маҷлиси миллӣ бо Жокор Кӯкенеш таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. ҷонибҳо аз тамоюли мусбати рушди муносибатҳои дуҷониба ва бисёрҷонибаи кишварҳо изҳори қаноатмандӣ намуда, талошҳои созандаи сарони ду давлатро ҷиҳати таҳкиму тавсеяи равобити кишварҳо ва мардумони бародари тоҷику қирғиз зикр намуданд. дар ин зимн ҷонибҳо ба имзои санади таърихӣ шартнома оид ба сарҳади давлатӣ ки дар ҳошияи сафари давлатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ раҳмон ба ҷумҳурии Қирғизистон моҳи марти соли ҷорӣ ба вуқӯъ пайваст баҳои баланд доданд. зимни суҳбат доираи васеи масъалаҳои сиёсӣ, иқтисодӣ ва фарҳангию гуманитарӣ муфассал баррасӣ карда шуд. зарурати андешидани тадбирҳои бештар дар доираи шӯрои байниҳукуматӣ ҷиҳати густариши робитаҳои тиҷоратӣ ва тақвияти ҳамкориҳо дар дигар самтҳои мавриди таваҷҷӯҳи тарафайн таъкид гардид. ҳарду ҷониб таҳкими алоқаҳоро дар бахшҳои фарҳанг, илму маориф, тандурустӣ, сайёҳӣ, варзиш ва ҷавонон муҳим
مهم شمردند. اظهار باوری کرده شد که سفر دولتی پرزیدنت جمهوری قرقیزستان محترم صادر جاپارов به جمهوری تاجیکستان و به امضا رسیدن سندهای نوی همکاری برای رشد همکاری تجارتی و اقتصادی و فرهنگی و گومانیتری توسط استفاده ثمرناک ظرفیت‌های دو کشور زمینه‌های نوی مساعد فراهم خواهند آورد. استفاده هرچی بیشتر نیروی همکاری‌های بین پارلمانتی برای به سطح صفتا نو برآوردن مناسبت‌های دو کشور به منفعت مردمان برادر جمهوری تاجیکستان و جمهوری قرقیزستان ضرور شمرده شد. جانب‌ها همچنین دایر به مسائل مبرم روزنامه منطقوی و بین المللی تبادل افکار نمودند. امروز ملاقات رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان فیضعلی ایدیزاده با پرزیدنت جمهوری قرقیزستان محترم صادر جاپارов برگزار گردید. جانب‌ها اثنای ملاقات مهمترین مسائل مورد توجه را مورد بررسی قرار داده. آید به تقویت همگرایی ملاحظه‌رانی کردند. استفاده امکانات جای داشته که تا حال به پررگی تطبیق نشده است ضرور شمرده شده. جهت عملی سازی نقشه‌های نشانرس عوضمندی ظاهر گردید. 9 ایول سروزیر جمهوری تاجیکستان قاهر расулзода با پرزیدنت جمهوری قرقیزستان صادر جاپارов ملاقات نمود. ضمن ملاقات مسائل وابسته به رشد همکاری بین حکومتی تاجیکستان و قرقیزستان در ساحه‌های اقتصاد و تجارت، انرژتیک، صنعت، راه و نقلیات، علم و معارف و فرهنگ مورد بررسی قرار گرفت. جانب‌ها سطح بلند اعتماد متقابل و اقتدار بزرگ کشورها را در ساحه‌های مورد نظر تاکید کرده به گسترش منبعده همکاری دوجانبه اظهار هوسمندی نمودند. سروزیر مملکت تقویت همکاری را در ساحه سیاحی مخصوص تاکید نموده بیان داشت که در این سمت زمینه‌های ضروری فراهم است. گفته شد که تاجیکستان دارای اقتدار بزرگ بوده سازشنامه در دایره سفر نوبتی به امضا رسیده رشد این همکاری را تأمین خواهد کرد. جانب‌ها اظهار اطمینان نمودند که سندهای نوی به امضا رسیده مرحله نوی رشد را بین کشورها تأمین خواهد کرد. 9 ایول سفر دولتی پرزیدنت جمهوری قرقیزستان محترم صادر جاپارов که طی 2 روز در تاجیکستان ادامه داشت به انجام رسید. در فرودگاه بین المللی دوشنبه با نشان احترام خاصه مهمان عالی قدر را پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان گسیل نمودند. 9 ایول سفر دولتی پرزیدنت جمهوری قرقیزستان محترم صادر جاپارov که طی 2 روز در تاجیکستان ادامه داشت به انجام رسید. در فرودگاه بین المللی دوشنبه با نشان احترام خاصه مهمان عالی قدر را پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان گسیل نمودند. به خاطر گسیل مهمان عالی مقام صحن فرودگاه با پرچم‌های دولتی و عکس‌های سران دو دولت ادامه آرا یافته بود. در اساس دستور پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان با مقصد رشد ساحه کشاورزی به ناحیه مرغاب تجهیزات معاصر تکنیکی دسترس کرده شد. گزارش تاجینیسای فیض‌الله در این خصوص. استفاده مقصدناک زمین به گردش کشاورزی در آوردن زمین‌های بیکار خوابیده و افزون نمودن حجم محصولات کشاورزی در سیاست اقتصادی و اجتماعی دولت و حکومت مملکت موقع ارزنده داشته همچون مسئله مهمترین روز ارزیابی کرده می شود. همسال جهت فراهم آوردن شرایط خوب به کشاورزان ولایت مختار کوهستانی بدخشان از جانب دولت و حکومت مملکت تدبیرهای سودمند اندیشیده شده. این است که در برابر دیگر شهر و ناحیه‌های ولایت با دستور و سپارش‌های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با ساکنان ناحیه مرغاب نیز برای رشد ساحه کشاورزی تکنیک و تجهیزات نو دسترس کرده شد. تجهیزات بر رئیسان جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه سپرده شد. این اقدام مهم با سپارش به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان عملی گردیده زمینه خوب برای عمل شوی هدف مهم استراتژی حکومت جمهوری تاجیکستان رسیدن به تامین امنیت عضو قواری ارزیابی کرده شد. طبق اطلاع مسئولان تجهیزات کشاورزی از 19 متبلوک با تجهیزات لازمی برای
کارکرد زمین از جمله بردان، شدگارکنک، سیخ مولککنک، همچنین 19 علف دروک و 19 داروپوشک زمانوی عبارت می باشد. گفته شد که این تجهیزات تکنیکی برای ساکنان زحمتکش ناحیه مرغاب امکانیت‌های نوی استحصالی فراهم آورده زندگی مردم را در سمت کشت و کار آسان‌تر خواهد نمود. ساکنان ناحیه مرغاب چنین اقدام را نشانه غمخوری به واسطه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و تلاش‌های پیوسته حکومت جمهوری تاجیکستان برای بهتر کردن سطح زندگی مردم و تقویت انفراستراکچور دهات ارزیابی می‌کنند. از طرف لایحه برقرارسازی استوار لندشافت و جمهوری تاجیکستان در نزد کمیته حفظ محیط زیست نزد حکومت جمهوری تاجیکستان برای جمعیت استفاده بری چراگاه‌ها با مقصد محکم نمودن گرد و اطراف علف‌ها جای درافکنی در مساحت 24 گز سنتور و پایه جدا کرده شد. در برابر این از طرف لایحه از شریکان رشد 21 گروه مشترک منفعت‌دار تشکیل نموده علاقه به 10 گروه مشترک منفعت‌دار چهارراه کلان شاخدار و معده با طلبات جمعیت استفاده بری چراگاه‌ها خریده و سپرده شد و مقصد تامین اهالی با سبزیجات و تر و تازه در حدود ناحیه مرغاب 3 عدد گرمخانه ساخته با استفاده داده شد. باید گفت که ناحیه بلندکوی مرغاب با وجود شرایط سخت اقلیمی و مسافت دور در مرکز توجه دائمی دولت و حکومت جمهوری تاجیکستان خاصتا زیر نظر اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار داشته دسترسی تکنیک کشاورزی نه تنها کمک به دهقانان بلکه تحکیم امنیت اقتصادی و تشکل محیط استوار اجتماعی در این گوشه زیبای تاجیکستان ارزیابی می‌گردد. ساکنان ناحیه مرغاب با خوشحالی این اقدام نیک را یک قدم مهم در راه رشد ناحیه بلندکوی مرغاب ارزیابی می‌نمایند. با دسترسی تکنیک زمانوی کشاورزان ناحیه امکانیت پیدا می‌کنند که زمین‌ها را ثمرناک کارکرد نموده حیات خود را بهتر نمایند و در عملی نمودن هدف‌های استراتژی دولت و حکومت مملکت سهمگذار باشند. شرایط طبیعی امکان می‌دهد که کشاورزان جمهوری دوام سال از 1 گکتار زمین کارم آبی زیاده از 3 حاصل گرفته استفاده عاقلانه آن را تأمین نمایند. هستند خواجگیدارانی که در نتیجه 2-3 کشت از 1 گکتار زمین زیاده از 100 تانه محصولات استحصال نموده پیشنهاد خریداران می‌گردانند. گزارش گلچهره ستار. با مقصد استفاده ثمرناک و عاقلانه هر قطعه زمین کارم آبی و گرفتن منفعت بیشتری اقتصادی و افزون نمودن استحصال محصولات خودی امسال خواجگی‌های دهقانی و جمعوی در کشت تکراری جواری مکه برای دان، شالی، سبزیجات و پولیزی، زراعت‌های تکنیکی و دیگر نمود غله‌دانگی‌ها را کشت نموده امید دارند که تا فرارسی فصل سرما از نتیجه مهنت ثمری دلخواه به دست آورد در فراوانی بازارهای داخلی و قانع ساختن طلبات استعمالی اهالی سهم می‌گذارند. در شرایط تاجیکستان خصوصا وادی وحش را گیریم اگر این یک منطقه می باشد که بعضی سالها از 365 روز 350 روز آن آفتابی است. امکانیت است که در شرایط تاجیکستان گرفتن 2-3 حاصل را براهمانیم. یکی از هدف‌های حکومت جمهوری تاجیکستان این تامین امنیت غذایی است. برای عملی شدن آن حتما ما چنین راه را به پیش گیریم، یعنی گرفتن 2-3 حاصل را براهمانیم. به قول متخصصان در وادی حصار مهلت گذراندن کشت تکراری جواری مکه برای دان و شالی علاقه دیر شده است. در کشت تکراری تا 1 ایول تمام زراعت‌ها اگر کشت کرده شود برای گرفتن دان امکان پذیر است و بعد از 1 ایول ما میتونیم همین خوراکچارو از کشت تکراری تامین نماییم. در کشت تکراری برای گرفتن خوراکچارو این چنین آفتاب پرست، جوار مکه، جواری، ارزن، مشنگ این چنین زراعت‌های لوبیایی خصوصیت‌های خاص خود را دارد که هم کشتگردان برای مانده میشه و هم آزاد به خود جمع کرده 60% اون استفاده بوده و 40% اون را بر زراعت‌های منبت کشاونده باقی می‌گذارند. زراعت‌های سبزیجاتی را که مهلت پخته رسیدنشان 1 ماه و یا 50 روز را تشکیل می‌دهد کشاورزان می‌توانند تا 20 اوگوست نیز کشت نمایند. از فراوانی روزهای آفتابی از مهلت خصوصا خوبی موسمی کشاورزی باید که تمام متخصصان ثمرناک استفاده برند و پرورش زراعت‌ها را براه مانند. ما می توانیم که در این وادی‌های گفتگی تا 3-4 ماه دیگر روزهای آفتابی هست که ما می توانیم زراعت‌های گوناگون رو یعنی که گیریم. البته در
минтақаҳое ки алоҳида ҳаст баъди парвариши зироатҳои ғалладона ки барои дон гирифта шуд ҷав гандум ҷавдор масалан сули аллакай мо пурра парвариш карда метавонем дигар зироатҳоро хусусан водии вахшба мо метавонем зироати ҷувори макка гирифтани барои дон зироатҳои лӯбиёдонӣ ҳам лӯбиё ҳам мош зироатҳои сабзавотӣ помидор бодаринг ва кишти такрории масалан вобаста ба минтақаҳо картошка ва дигар зироатҳо хусусан сабзавотие ки хусусан дар ноҳияҳои то ҳатто доманакӯҳе ки ҳастанд дар ҳамин ноҳияҳои доманакӯҳ мо гирифтани баъзи сабзавотиҳо ба монанди турб шалғамчаро ва сабзиро ба роҳ монем ва ҳосили дилхоҳ гирифта метавонем. хоҷагидорони ҷумҳурӣ баъди дарави ҳосили ғалладонагию сабзавоти барвақтӣ кишти такрории дигар зироатро ба роҳ монда аз ҳисоби баланд бардоштани самараи иқтисодӣ пояи молиявии худро мустаҳкам менамоянд. ба хотири фароонии маводи ғизоӣ ва таъмини бозорҳои истеъмолӣ бо маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ имсол бояд хоҷагидорони ҷумҳурӣ майдони кишти такрории зироатҳои кишоварзиро ба 186100 гектар расонанд ки аз ин 129840 гектараш ба вилояти хатлон 30580 гектараш ба вилояти суғд ва 25604 гектараш ба ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ рост меояд. мувофиқи маълумот то имрӯз дар ҳама шаклҳои хоҷагидории мамлакат майдони кишти такрорӣ ба 136230 гектар расонида шудааст ки 73% нақшаи пешбинишударо дар бар мегирад. дар нимаи дуюми тобистон пурра кишти такрориро ба роҳ монем ва ҳаракат кунем ки бештару бештар маҳсулот истеҳсол кунем ва бозори дохилии худро бо маҳсулотҳои аввалии ғизоят таъмин намоем. мутахассисони соҳа бар он боваранд ки аз кишти такрории тамоми намуди зироат хоҳ ғалладонагӣ бошаду хоҳ сабзавоту полезӣ ё хӯроки чорво хоҷагидорон метавонанд манфиати бештари иқтисодӣ гиранд зеро аз кишти асосӣ сарфи маблағе ки барои тухмӣ нуриҳои минералӣ андози ягона ва дигар хароҷотҳоро баробар кунанд ҳосили кишти такрорӣ фоидаи софи хоҷагидор ба шумор меравад. ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Кӯлоб корҳои ободонию бунёдкорӣ дар шаҳру деҳот рӯз аз рӯз вусъат ёфта дар ин замина роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ дошта мунфарш карда мешаванд. гузориши Раҳматалӣ Назрӣ. дар шаҳри Кӯлоб бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаю бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр вусъати тадбирҳои ободонӣ ҷиҳати таҳкими инфраструктури деҳот роҳҳои маҳаллӣ аз навсозӣ карда мешаванд. аз ҳама бештар соҳибкорон ашхоси саховатпеша мехоҳанд дар ободонии деҳаҳояшон саҳми худро гузоранд. чунин иқдоми некро сокинони ҷамъияти деҳоти Даҳана рӯй даст гирифтанду ба корҳои ободонӣ камари ҳиммат бастанд. аз ҷумла сокинони деҳаи Хонобод ҳамаи кӯчаҳои деҳаро тахту ҳамвору сангфарш карданду нуваҳои обгузарро аз ду канори роҳ васл карда истоданд. ин кӯчаҳоро барои асфалтпӯш кардан омода месозанд. гурӯҳи дигари сокинон бо истифода аз техникаҳои соҳавии роҳсозӣ ба асфалтпӯш кардани роҳҳо машғуланд ки аллакай як қисмати роҳро асфалтпӯш карданд. маврид ба зикр аст ки аз рӯи маълумоти масъулони соҳа дар марҳилаи аввал 7 деҳаи ин ҷамоат ки 24 километр роҳро дар бар мегиранд пурра асфалтпӯш карда мешаванд. дар идомаи чунин корҳои созандагию бунёдкорӣ сокинони деҳаи гулзор ҳам масофаи 1 километр роҳи байни деҳаро мунфарш карда тариқи ҳашари дастҷамонаи аҳли деҳа бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ аз ду тарафи роҳ обравҳоро васл намуда истоданд ва мехоҳанд дар дигар корҳои ободонӣ ҳам саҳми худро гузоранд. бояд гуфт ки мунфарш гардидани роҳҳои 7 деҳаи ҷамъияти деҳоти Даҳана аз ҷониби соҳибкорону сокинон маҳз самараи истиқлолияти комили кишвар ва дар амал татбиқ намудани сиёсати бунёдкоронаи президенти мамлакат
محترم امامعلی رحمان دانسته می شود. بعد منفرد گردیدن راهها چراغان کردن کوچه ها نیز در نظر داشته شده است که این تدبیر در آینده مشکلات چندین ساله ساکنان را برطرف می سازد. از جمله رفت های خوانندگان به مکتب ها، بیماران به نقطه های طبابتی و رفت های ساکنان بین دهه ها بهتر و خوبتر می گردد که در فصل سرما و بارشات آنها تنقیصی می کشیدند و مشکلی زیادی را از سر می گذرانیدند. ساکنان و صاحبکاران وطندوست جماعت دهاتی دهانه در یک جایگی با مقامات اجرایی شهر عزم دارند که با استقبال جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان بعد انجام مرحله یکم در مرحله دوم تدبیرهای آبادانی را در دیگر دهه‌های باقی مانده وسعت بخشیده با این وسیله سهم ارزنده خود را در آبادی یک گوشه دیار و بهتر گشتن وضع زندگی ساکنانش گذارند. رحمت علی نظری، ایرج قربانعلی، شهر کلاب، اخبار. баҳри истиқболи сазовор аз ҷашни 35 солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи восед тибқи нақша 408 иншооти таъиноти гуногун бунёду навсозӣ мегардад. аз ин шумора то имрӯз 301 иншоот сохта ба истифода дода шудааст ки ба фароҳамсозӣ беш аз 500 ҷойҳои кории нав замина гузошт. дар боқӣ монда иншооти ба нақша гирифта шуда корҳои сохтмонӣ бо маром идома дорад. гузориши Анваршоҳ Сайдализода дар ин хусус. дар доираи омодагиҳо ба ҷашни бузурги миллӣ 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи восед тибқи нақша бунёду навсозӣ 408 иншоот ки фарогири соҳаҳои маорифу тандурустӣ, фарҳанг, варзиш, роҳу пул, оби нӯшокӣ, ивази хатҳои интиқоли барқ, корхонаву коргоҳҳои сисолӣ, марказҳои хизматрасонии маишӣ, ободу зебогардонидани маҳалли зист ва дигар корҳои созандагӣ мебошанд бо маром идома дорад. тадбирҳои бунёдкории созандагӣ дар ноҳия бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хоса президенти мамлакат محترم امامعلی رحمان، مقامات اجرایی حاکمیت دولتی، جلب صاحبکاران و اشخاص سخاوتپیشه و وطندوست اینچنین شریکان رشد به راه مانده شده انجام کارها در این سمت تا امروز 75% را در بر میگیرد. تا امروز 301 انشاءات مورد بهره برداری قرار داده شده است که در ساحه معارف 14 عدد، در ساحه تندرستی 16 عدد، در ساحه فرهنگ 7 عدد، در ساحه ورزش 7 عدد، صنعت 28 عدد، مرکز خدمترسانی و سودا 87 عدد، تعمیر خانه‌های استقامتی، ساختمان بناهای معمولی و دیگر بناهای انشاءات باشد 41 عدد، تعمیر راه‌ها 71.8 کیلومتر، تامینات آب نوشاکی 37 عدد، با برق تامین کنی 13 عدد و اجرا رسانده شده است. در نتیجه کارهای به انجام رسانده شده 540 جاهای کاری نو تأسیس داده شده است که عین حال ساکنان کار و فعالیت نموده ایستاده‌اند. طی سال‌های صاحب استقلالی با در نظر داشت افزایش شماره اهالی در ناحیه واسه با بنیاد بیناهای استقامتی بلندآشیانه مراکز خاص ظاهر گردیده است. بهره استقبالی سزاوار از جشن فرخنده 35 سالگی استقلال دولتی از جانب صاحبکاران محلی در جماعت شهرک و دهات ناحیه واسه بنیاد بیش از 20 بینای استقامتی بلندآشیانه به نقشه گرفته شده است که چندی از آنها در حال انجامیابی قرار دارد. اثنای جریان کارهای ساختمانی از جانب مسئولان به مهلت و صفت کارهای ساختمانی دقت ضروری روانه می‌گردد. در برابر نقشه تصدیق‌کرده مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه در جماعت شهرک دهات و شهرک گلبوک باشد ساختمان‌های بیناهای بلندآشیانه طبق نقشه گنرالی عملی شده است که عین حال زیاده از 10 انشاءات‌های بلندآشیانه با ساختمان شروع نموده اکثریت آنها آشیانه‌های دیوم سوم رو به انجام رساندند. کارها در خدمت تحقیقی بنا ادامه دارد. در ادامه کارهای آبادانی و سازندگی در حدود ناحیه واسه بنیاد بینای معمولی قسمی از تشکیلات و مؤسسه‌ها نیز به راه مانده شده است با مقصد بهتر کردن شرایط کاری کارمندان و صفت خدمترسانی به اهالی در شفت بینای کارخانه فرعی دولتی تامین آب نوشاکی و رفع آب‌های پرتو در ناحیه واسه ساختمان بینای معمولی کارخانه با مرام ادامه دارد. طبق اطلاع بینای بنیاد شونده از 22 حجره کاری، حجره‌های ماموریت و انشاءات یاری رسان عبارت بوده. فعلا کارها موافق
мақсад ба роҳ монда шудааст. бобати дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ дар назди беморхонаи минтақавии деҳаи зардолубоғи ноҳия сохтмони бинои наву замонавӣ оғоз гардидааст. айни ҳол корҳо дар қисмати таҳкурсии бинои сохташаванда идома дошта сохтмончиён ба сифати корҳо диққати зарури равона менамоянд. баъди анҷоми корҳои сохтмонӣ ва мавриди истифода қарор гирифтани иншооти соҳаи тандурустӣ шароити муосири тиббӣ дастрас ва табобати беморон аз ҷониби мутахассисони соҳаи тиб дар сатҳи баланд ба роҳ монда мешавад. бунёди бинои тодори варзишӣ бар ҳаво дар ҳудуди ҷамоати деҳоти миралиобод аз зумраи иншооти дигари ҷашнӣ маҳсуб меёбад. иншооти варзишӣ мутобиқ ба талаботи замони муосир сохта шуда ҷавонон хоса алоқамандони варзиш метавонанд дар он ҷо аз рӯи намудҳои гуногуни варзиш тамрин намоянд. айни ҳол корҳо дар қисмати берунии бино бо маром идома дорад. дар заминаи татбиқи сиёсати муваффақонаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва таваҷҷуҳу дастгириҳои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо ҷалби шарикони рушд ду муассисаи таълимии деҳоти дурдасти ноҳия аз таъмири асосӣ бароварда мешавад. корҳои таъмири биноҳо аз ҷониби ширкатҳои сохтмонӣ ва мутахассисони маҳаллӣ амалӣ мегардад. айни ҳол корҳои таъмири вусъати тоза дошта масъулон кӯшиш менамоянд ки ҳарчи зудтар ва бо сифати баланд корҳои ба зимма доштаашонро ба анҷом расонанд. раванди бесобиқаи корҳои созандагию бунёдкорӣ дар ноҳия бешак аз таваҷҷуҳу ғамхориҳои роҳбарияти олии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҷонибдорию саҳмгузории соҳибкорони бонаву ори ватандӯст дар татбиқи сиёсати созандаи ҳукумати мамлакат ва фароҳамсозии шароити кору зиндагии сокинон шаҳодат медиҳад. анваршод сайдализода, сайҳомиди шариф, ноҳияи восе, ахбор. дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар шаҳри Бӯстон зиёда аз 150 иншоот мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. ҳоло дар шаҳр бунёди биноҳои баландошёнаи истиқоматӣ, коргоҳу корхонаҳои саноатӣ, марказҳои муосири хизматрасонию савдо ва дигар иншооти ҳаётан муҳим идома дорад. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. дар шаҳри Бӯстон асосан иншооте сохта мешавад ки барои беҳдошти вазъи зиндагии мардум зарурати бештар дорад. тибқи маълумот бояд то соли 2026 дар шаҳр 223 иншоот бунёд, таъмир ва навсозӣ карда шавад ва дар ҳамин замина дигаргунсозии кӯчаю хиёбонҳо низ ба нақша гирифта шудааст. тадбирандешиҳои саривақтӣ ба он боис гашт ки аз соли 2022 то ин замон дар шаҳри Бӯстон бештар аз 150 иншооти гуногун мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шавад. муҳимтарин тадбире ки дар давраи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ амалӣ карда шуд, ин барқарорсозии кӯли шаҳрӣ аст. масоҳати кӯл 10 гектар буда, соли равон тадбирҳои марбут ба чароғонкунӣ, шинонидани ниҳоли дарахтони ороишию ҳамешасабз ва сафолакпӯш намудани роҳҳои пиёдагарди атрофи иншоот амалӣ гардид. ҳамзамон дар раванди корҳои ободонию созандагӣ, таъмиру навсозии меҳмонхонаи хуҷанд ҳам идома дорад. атрофи кӯли шаҳри 5000 квадрат сафолакпӯш карда шуд ки ин албатта аз буҷаи ҳукумати вилоят шуд ва об бо воситаи 5-6 чоҳи амудӣ пур карда мешавад барои истироҳати мардум ва обу тоб ёфтани бадани ҷисму ҷони мардум. дар кӯли шаҳрӣ қумҳои сифаташ хуб оварда рехта онро ҳамвор карда шуд ва курсиҳо барои истироҳат монда шуд, барои офтобгирӣ монда шуд. дар идомаи тадбирҳои созандагӣ соли равон роҳи мошингарди кӯчаи ба номи Куруши Кабир бо дарозии қариб 2 километр пурра мунфарш карда шуд. тибқи маълумот роҳи мазкур охирин маротиба соли 2010 пурра навсозӣ шуда буд ва бо гузашти бештар аз 15 сол таъмирталаб гардид ва ин ҳолат барои ҳаракати воситаҳои нақлиёт то андозае монеа пеш меовард. ҳамакнун ки роҳ мунфарш гардид, рафтуомад ҳам бемушкил сурат мегирад. паҳноии роҳи мунфаршшуда 9 метр буда, рӯзҳои наздик кашидани хатҳои уфуқӣ ҳам оғоз мешавад. тадбирҳои марбут ба таъмири роҳ аз ҷониби кормандони раёсати хоҷагии манзилию коммуналӣ амалӣ карда шуд. дар шаҳр ҷиҳати сабзу хуррамгардонӣ ва тозаю озода нигоҳ доштани кӯчаву хиёбонҳо низ тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешаванд ки ин масъулияти муҳиму заҳматталабро ҳам кормандони раёсати хоҷагии манзилию коммуналӣ ба уҳда доранд. дар шаҳри Бӯстон шурӯъ аз даромадгоҳ душафати роҳҳои мошингард ва мавзеъҳои алоҳида пурра гулпӯш карда шуда, роҳҳои пиёдагард бо сафолакҳои махсус зиннат ёфтааст. дар кӯчаи Бобоҷон Ғафуров ва гирду атрофи он дигар кӯчаҳо гулҳои мавсимӣ шинондашуда истодааст. ҳозир то имрӯз баъд аз он ки як давраи гулшинонӣ гузашт, давраи дуюми мо зиёда аз 17 000 бех гулҳои мавсимии
ҳархела ба монанди петуния тагет ба монанди салвия ва ҳокса шинонда онро барои боз ҳам зеботар шудин шаҳр ба парвариш кардан оғоз кардем. ҳамзамон дар шаҳри Бӯстон барои сайру гашт ва истироҳати сокинону меҳмонон гулгаштҳои зебо бунёд карда шудааст, ки ин тадбири муҳим ҳам дар доираи корҳои созандагию ободонӣ ба муносибати 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ гардид. Абдуваҳоби Абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Бӯстон, Ахбор. дар тоҷикистон 86 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ ва 6 филиал фаъолият менамояд, ки дар онҳо аз рӯи самтҳои омӯзгорӣ, тиббӣ, фарҳанг, кишоварзӣ, иқтисодӣ, технологӣ, техникӣ, муҳандисӣ омӯзгорӣ, ҳуқуқ, таъмини бехатарӣ мутахассисон омода карда мешаванд. ин нуқта зимни баргузории як ҳамоиш дар шаҳри Душанбе таъкид шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар 86 муассисаи таҳсилоти миёнаи касбӣ ва 6 филиал аз рӯи зиёда аз 344 номгӯи ихтисос аз ҷумла омӯзгорӣ, тиббӣ, фарҳанг, кишоварзӣ, иқтисодӣ, технологӣ, техникӣ, муҳандисӣ омӯзгорӣ, ҳуқуқ ва таъмини бехатарӣ мутахассисон омода карда мешаванд. теъдоди ихтисосҳо нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 135 номгӯи зиёд мебошад. дар паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон 28 декабри соли 2024 Кумитаоид ба таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати ба касбу ҳунаромӯзӣ фаро гирифтани 210 000 нафар шаҳрванд ба соҳаи таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнаи касбӣ муваззаф гардид. ҷиҳати иҷрои ин ҳадаф ва зиёд намудани шумораи қабули хонандагон ба муассисаҳои таълимӣ, таҳсилоти ибтидоӣ, касбӣ, корбарӣ бо вазорату идораҳои дахлдор идома дошта, дар ин замина дар 5 соли оянда беш аз 1 миллион нафар шаҳрванд ба омӯхтани касбу ҳунар ва забонҳои хориҷӣ фаро гирифта мешаванд. бо мақсади ба курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ ҷалб намудани шаҳрвандоне ки касбу ҳунар надоранд, нақша бо шумораи 20 000 нафар тасдиқ гардида, ҷиҳати иҷрои он муассисаҳои таълимӣ, таҳсилоти ибтидоӣ, касбӣ чораҳои заруриро амалӣ менамоянд. иттилоъ дода шуд, ки айни замон дар 65 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, касбӣ аз рӯи 14 самт ва 300 касбу ихтисос кадрҳои коргарӣ омода мешавад, ки дар қиёс ба ҳамин давраи соли гузашта 165 касбу ихтисос зиёд мебошад. ба таъкиди масъулин, дар ин давра курсҳои кӯтоҳмуддати касбомӯзӣ назди муассисаҳои таълимӣ, таҳсилоти ибтидоӣ, касбиро 4269 нафар хатм кард, ки аз ин 1007 нафарашро занону духтарон ташкил медиҳанд. пас аз хатми соли хониши 2024-2025 ва оғози таътили тобистона, таъмири ҳамаи муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, гимназия ва кӯдакистонҳои шуъбаи маорифи ноҳияи Шаҳристон оғоз гардид. идомаи мавзӯъ дар гузориши Фирдавс Умаров. омӯзгорону кормандони ҳамаи муассисаҳои таълимиву тарбиявии шуъбаи маорифи ноҳияи Шаҳристон дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия рӯҳбаланду бархурдор аз сиёсати маорифпарварона ва дастгириҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таълиму тарбияи насли ояндасози тоҷик ҳамаи шароитҳоро муҳайё сохтанд. баъди хатми соли таҳсили 2024-2025 ва итмоми имтиҳоноти аз синф ба синфгузаронию хатмкунӣ бо иқдоми мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва нақшачорабинии мушаххаси шуъбаи маориф дар гимназияву муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, боғчаву кӯдакистонҳо ва муассисаҳои таҳсилоти иловагӣ таъмиру тармими ҷорию куллӣ бо маром идома дорад. дар ин маъракаи муҳиму саривақтӣ аз буҷаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шаҳристон як миқдор маблағҳо равона гардида, соҳибкорони варзида ва аъзои асосиатсияи падару модарони ду ҷамоати деҳот, кумитаи падарону модарон ва сокинони маорифпарвари ноҳия дар ҳамбастагӣ бо омӯзгорони мактабҳо ба таъмир ҷараёни тоза бахшиданд. феълан таъмири ҷорӣ дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами
یک ناحیه در عرفه انجامیابی است. مسئولین مؤسسه تعلیمی فرش همه صنفخانه‌ها و کابینت‌های تعلیمی را از تعمیر برآورده شیشه‌بندی 82 متر کوادراتی را پوره به انجام رسانیدند. مسئولین مؤسسه تعلیمی مذکور تاکید می‌دارند که بعد انجام پوره کارهای تعمیر و ترمیم مؤسسه به سال نو خوانشی 2025-2026 پوره آماده می‌گردد. کارهای نهایی تعمیر کلی در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 14 دهه سوغدیان نیز در عرفه انجامیابی قرار دارد. مورد ذکر است که در برابر از تعمیر جاری برآوردن همه صنفخانه‌ها همزمان در مکتب دو تخته الکترونی و دیگر واسطه‌های تعلیم و تربیت وارد و وصل و نصب کرده شد. قابل تذکر است که جهت از تعمیر برآوردن مؤسسه در برابر جدا گردیدن مبلغ از بودجه محلی اینچنین سهم کمیته پدران و مادران مؤسسه و ساکنان و صاحبکاران محلی نظر ارزیابی می‌گردد. در این روند مسئولین مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 19 دهه آبادی نیز فعالیت بیشتر ظاهر نموده علاقه مؤسسه تعلیمی را پوره از تعمیر برآوردند. تمام صنفخانه‌ها و فرش راهروهای مؤسسه رنگ‌وبار گردیده در چندی از کابینت‌های فنی تخته‌های الکترونی نصب کرده شده است. مسئولین و متخصصان و آموزگاران شعبه معارف ناحیه شهرستان با کمک و دستگیری‌های پیوسته حکومت مملکت عزم دارند که همه مؤسسه‌های تعلیمی زیرتابع را دوره به دوره از تعمیر جاری و پوره برآورده سال نو تحصیلی 2025-2026 را در صنفخانه‌های کشاد و برهوا و مجهز با عیانیت‌های معاصر استقبال نمایند. فردوس عمرов، مضبوط بابازاده، آرزو معروفov، ناحیه شهرستان، اخبار. ҳама сола ба муносибати таҷлили рӯзи маёбон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои мамлакат чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ ва маърифатӣ доир гардида ба ин қишри ниёзманди ҷомеа кӯмакҳои моддӣ расонда мешавад. тадбири мазкур дар заминаи татбиқи ҳадафҳои ҳукумати мамлакат амалӣ гардида ашхоси имконияти маҳдуддошта дар кишвар зери таваҷҷӯҳи ғамхории махсуси доимӣ қарор дорад. ба ин муносибат дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб низ чорабиниҳои гуногун баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар қатори санаҳои ҷашнии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамасола 8 июл ҳамчун рӯзи маъюбон таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат дар муассисаи ташкилоти ҷамъиятии тавонбахши ноҳияи Муъминобод бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, масъулони ниҳодҳои гуногун, кормандони муассиса, доираи васеи кӯдакони имконияти маҳдуддошта ва волидони онҳо чорабинии маърифатӣ баргузор шуд. мақсад аз қабул ва эълон доштани рӯзи маъюбон ва ба таври анъанавӣ қайд кардани он пеш аз ҳама ҷалб намудани таваҷҷӯҳи ҷамъият, ташкилоту идораҳо ва ҷомеаи шаҳрвандӣ ба масъалаҳои маъюбӣ буда барои таъмини кафолатҳои иҷтимоии маъюбон ва шароити арзандаи зиндагии онҳо мусоидат хоҳад кард. аснои суханронӣ иштирокдорон вобаста ба таваҷҷӯҳи ғамхоронаи доимиву махсуси ҳукумати мамлакат нисбат ба қишри ниёзманди ҷомеа ёдовар гардида таъкид доштанд ки бо дастгириҳои ҳукумати мамлакат ба хусус таваҷҷӯҳи махсуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷумҳурӣ барои маъюбон дар тамоми соҳаҳо имконияти баробари кору зиндагӣ фароҳам оварда шудааст ки ба беҳбудбахшидани шароиту имконоти онҳо мусоидат мекунад. ҳамзамон дар идома зикр гардид ки ташкилоти ҷамъиятии тавонбахш дар ноҳияи Муъминобод барои анҷоми хизматрасониҳои иҷтимоӣ барои кӯдакони имконияти маҳдуддошта соли 2017 таъсис ёфта то ин ҷониб фаъолияти самарабахш дорад. ҳоло дар марказ 13 корманд ба фаъолият ҷалб гардида 66 нафар кӯдакони то синни 12 сола ба хизматрасониҳои тавонбахшӣ фаро гирифта шудаанд. тибқи маълумот айни замон дар ноҳия 379 нафар кӯдакони имконияти маҳдуддоштаи то синни 18 сола ба қайд гирифта шудааст. дар ноҳия барои фарогирии кӯдакони синни мактабӣ ба таҳсил имкониятҳои мусоид фароҳам оварда шуда пайваста дастгирӣ меёбанд. дар идомаи чорабинӣ ба кӯдакони имконияти маҳдуддошта либосҳои гуногуни мавсимӣ ва дигар тӯҳфаҳои хотиравӣ ҳамчун кӯмаки яквақтаина тақдим карда шуд. ҳамзамон дар доираи таҷлили рӯзи маъюбон дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ бо мақсади амалисозии сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи иҷрои ҳадафҳои мақсадноки мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва ташаббусу нақшачорабиниҳои масъулони муассисаи кӯмаки аввалияи тиббию санитарии ноҳия дар деҳаи Файзободи ҷамоати деҳоти Даштигуло корвони саломатӣ ташкил карда шуд. дар ибтидо зимни суханронӣ намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва дигар кормандони соҳаи тандурустӣ доир ба равона гардидани таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати кишвар нисбат ба кӯмаку ғамхорӣ ва дастгириҳои маъюбону дигар қишри ниёзманди ҷомеа ва дар ин баробар саҳмгузории соҳибкорону намояндагони ниҳодҳои гуногуни давлатӣ изҳори назар намуданд.
ташкили корҳони саломатӣ ва хизматрасониҳои ройгон дар ҷамоатҳои деҳоти дурдасти ноҳия идомаи татбиқи чунин ташаббусҳо дар ноҳия мебошад. дар корвони саломатӣ мутахассисони соҳаи тандурустӣ, табибони соҳибтаҷриба тавассути дастгоҳу таҷҳизотҳои гуногуни тиббӣ аз рӯи бемориҳои гуногун ба сокинон хизматрасонӣ намуданд. сокинон амалишавии чунин иқдоми шоистаро натиҷаи пойдории сулҳу субот дар кишвар ва рушди ба тадриҷи соҳаи тандурустӣ дар ноҳия медонанд, ки давра ба давра бо фароҳам омадани имкониятҳои мусоид шароити ташхису табобати бемориҳои гуногун ба таври зарурӣ таъмин шуда истодааст. муроҷиаткунандагон аз хизматрасониҳои сифатноки тиббии мутахассисон баҳраманд гардида баҳри муолиҷа ва пешгирии бемориҳои гуногун инчунин доир ба ҳифзи солимии худ ва атрофиён маслиҳату тавсияҳои судманд гирифта аз роҳандозии чунин тадбири манфиатбахш изҳори қаноатмандӣ намуданд. дар ноҳияи панҷ ба хотири пешгирии сӯхтор, паҳн ва сироят наёфтани ҳар гуна бемориҳо дар мавсими гармӣ дар кӯчаву бозор ва ҷойҳои ҷамъиятӣ тадбирҳои зарурӣ амалӣ мешаванд. гузориши Самандар Шоев ва Мусои Нурмуҳаммад. طبق اطلاع مسئولین اگنتی آب و هواشناسی در چنین روزهای گرم آفتابی در کوچه و بازار و جایهای جمعیتی انجام تدبیرهای بی‌ضررگردانی، کارهای پروفیلاکتیکی، پیشگیری از سر زدن حالتهای ناخوش سوختار به منفعت ارزیابی می‌گردد. با این مقصد طبق نقشه چهاربینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه 5 در یکجایی با کارمندان مرکز نظارت دولتی سانیتری اپیدمیولوژی، شعبه دزینفکسیونی و خدمات دولتی آتش‌نشانی ناحیه در بازار و دیگر مکان‌های سیرادم کارهای بی‌ضررگردانی و ضد سوختار را عملی نمودند. امروز در بازارهای مرکزی ناحیه از طرف کارمندان مرکز نظارت دولتی سانیتری اپیدمیولوژی و شعبه دزینفکسیونی ناحیه کارهای بی‌ضررگردانی انجام داده شد. مقصد از گذراندن چهاربینی‌های بی‌ضررگردانی این نسل نابود کردن برانگیزنده کسلی‌های سیراتی میباشد. ضمن گذراندن چنین اقدام مهم، کوچه‌ها و رسته‌های مرکزی ناحیه مکان‌های سودا و بازار را بی‌ضرر و تازه و پاکیزه نمودند. قید گردید که برای ماندن همین گونه تدبیرهای بی‌خطری در موسم گرمی‌ها با منفعت بوده در فعالیت همه قشرهای جامعه علل خصوص سوداگران و صاحبکاران مساعدت عمیق می‌نماید. همزمان در این روز با جلب وسیع کارمندان تشکیلات و مؤسسه‌های دولتی ناحیه شنبگی دست جمعانه دایر کرده شد که در نزد اداره و تشکیلات و کوچه‌های محلی و مرکزی عمل‌های پاککاری صورت گرفت که این در زیبا و نظرربا گردیدن محیط اطراف و سر نزدن حالت‌های ناخوش سوختار مساعدت می‌نماید. بیننده‌های عزیز، این بود برنامه اطلاعاتی اخبار. با شما زندگی آباد و آسایشته را تمنا داریم. سلامت باشید. سلام بینندگان گرامی، شما را با وضع هوای مملکت برای پگاه 10 ایولی سال 2025 شناس می‌نماییم. متخصصان اگنتی آب و هواشناسی مملکت اطلاع می‌دهند که در ولایت مختار کوهستان بدخشان هوای تغییریابنده پیشگویی می‌شود. حرارت هوا در غرب ولایت شبانه 13-18 درجه گرم، در بعضی ناحیه‌ها تا 21-23، روزانه 23-28 درجه گرم. در شرق ولایت شبانه 15، روزانه 16-21 درجه گرم می‌شود. در ولایت ختلان هوای تغییریابنده به بارش پیشگویی می‌شود. حرارت هوا در وادی شبانه 20-25، روزانه 33-38 درجه گرم. در ناحیه‌های دامنه‌کوهی شبانه 17-22، روزانه 28-33 درجه گرم می‌شود. در ولایت سوخت هوای تغییریابنده پیشگویی شده در بعضی ناحیه‌های وادی بوده باران کوتاه مدت می‌بارد. حرارت هوا در وادی شبانه 17-22، روزانه 30-35 درجه گرم. در ناحیه‌های کوهی شبانه 7-12، روزانه 17-22 درجه گرم می‌شود. در ناحیه‌های تابع جمهوری هوای تغییریابنده در وادی‌ها به بارش پیشگویی می‌شود. حرارت هوا در وادی شبانه 19-24، روزانه 33-38 درجه گرم. در ناحیه‌های کوهی شبانه 12-17، روزانه 27-32 درجه گرم می‌شود. در شهر دوشنبه هوای تغییریابنده شبانه بارشاتی سستی باران به عمل آمده، روزانه به بارش پیشگویی می‌شود. حرارت هوا شبانه 21-23، روزانه 32-34 درجه گرم می‌شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع هوا به شما طبع خوش و بالیده را تمنا داریم. خیر.